bwajita buja tuli tubwela mujiku ja mujulu joji disangisha ja bansantu bafabula babons ne babikondo byons bafwe ne bajine moyo bakwita buja mukelenge Yesu Kristo ne bajine mibi yabo mijimijibwe ne panyu mapadi batiza tune chakubwela mubobu mwe ne jisangisha ja bana banzambi ba mumusoko wetu ani mwekelezia wa mumusoko wetu mumukanda wa Hebelu chapita wa 10 verso wa 25 nyuma mwimpo ujutu sengelela bwa katupanyi kwenza bwalu bwa kujisangisha ne bansantu bakwabo bumuvo chilele cha bantu bamwekelezia wa kumujilu ne bachikondo chikabiji babunyi bajibijigiza chilelechi cha kujinga kutendelela panka yabo ani kujilombola mumalu ajita buja panka yabo jijanzambi jijileje patokane mwanda wa kujumusha munkachi mwajisangisha ujijitombokela jijanzambi bikala bo bajibumusha lukunyilu akafya munkachi mwamiko abo kabena batekemena ne lukunyelu ne lulama kafya mutanchi mule nanshi byamomo mukabiji bikala mwena Kristo udisungwila bwa kusomba panka yende bwa maluende ajita buja ne bwa kutendelela kwende ne bwa kumvu didende janzambi kene mumanyi mwakukola to mumukanda wa misambu lukama ne 22 verso wa kumujilu jijanzambi jitulejane jisanka jijiku bwa muntu ujuli sangishe jiba jonso ne bana ba nzambi bakwapo bwalu bwa nzambi wakutufa mujimu utujine chakukumbaja mujisangisha jetu ne mubobu bwa jisangisha jetu nzambi wakututekele bena mujimu bende bajimu wakutuleja mayele amwa kukola mumalu ajita buja jetu bumu wakufunde bumu mukanda wa Efeso chapita 9 verso wa 11 to ne verso wa 12 wakafa bakwabu bwakwikala ba apostol ne bakwabu bwakwikala ba prophet ne bakwabu bwakwikala batangijik ne bakwabu bwakwikala ba mpasat ne bakwabu bwakwikala bayishi bwakulengeja bubansantu chishiki bwabo benze mujimu wakukwatisha bakwabu bwakujunjisha bu ekelezia ujimu biji wa Kristo to ne fato afeta bonsu bwetu bobu mubwadita buja ne bwakumanya kwa mwana wa nzambi to ne fato afika kumulongo wa muntu mukole to ne kuluiji lwa jikola jiji muchuwiji cha Kristo wakenza nunku bwatetu katwikaji bubana kabiji bajibachikishibwa eku ne eku ne bajibatambaka shibwa kulupepele lonso lwa jiisha kumajimbo abantu kubujimu bujibuba londa mumashimi abo mwanda wakujisangisha ne bansantu bakwabo ujine mushinga bwa munkachi mwajisangisha jetu nzambi ujuwenza netu mujimu ne ujutupesha chikondo cha kuyila kujibansantu bakwabo bwa twetu tukole bwalbwa mwana wa nzambi kene mubikijibwe bwa kushauka mujimanya ja nzambi ne mujimanya ja malu ajita buja jende